Po afea ea e sau ai lau hani, e kisi mai ma faamanuia le Kerisimasi. Ua tatagi mai logo le Kerisimasi, le lalolagi na faatalitali. O aiga ma uo ma mai ua feiloai. A o lenei lava ou te faatali, po afea ea e sau ai lau hani, e kisi mai ma faamanuia le Kerisimasi. E toe ofo alofa ma faatalofa atu le tatou aiga i lenei foi vaega o le afiafi i le suafa maualuga loloto lautele o le tatou Alii o Iesu Keriso. E toe faatulima atu ai le tautua ma le auaunaga i le Global Kingdom TV Channel i lona ofisa tutonu i Aukilani nei i lenei vaega o le afiafi, faaauauina o le tatou polokalame manaia o le manava o galuega. Malo le soifua manuia, e toe ofo alofa atu ai le tatou auaunaga, uo ma paaga aemaise o e pele ma mamae i lenei foi auaunaga. E faatalofa atu Tuefia o le Talalelei i ona tulaga faalupelupeina i le aufaigaluega tofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, le gata foi lea o le tapuaiga a tuaa sinasina o si o tatou atunuu. Faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi. E faamalo ma faatalofa atu foi le feagai ai o si o tatou atunuu ma galuega faaiuiu o lenei vaiaso, a o feagai ai ma so o se faiva ma so o se lavasiga i totonu o aiga, faapea foi a totonu o falefaigaluega ma so o se tiute o lo o feagai ai. Malo le galulue, malo le tauatai, malo le onosai i so o se valaauina. Nei afiafi lea ua tatou aulia mai i le alofa silisili ese o le tatou Atua, tatou manaia o le manava o galuega o le tatou polokalame faaiu foi lea o lenei afiafi mai, mai tatou ofisa faasalalau nei. Ia faapea foi le polokalame a le auauna a le Atua le susuga ia Pastor Christopher Warren mai Samoa i le vaega o lenei afiafi. E faatalofa atu ai tatou aiga i luga o upega tafailagi, ua paaga le tatou misiona. Faatalofa atu ai i le tatou aiga lea ua pale mai luga o le tatou polokalame, le uso a auauna ia Anthony Tanuvasa, mafuta mai Amerika Samoa. Malo le soifua manuia. Faatalofa atu foi ia i latou uma lava lea o lo o e maimoa mai lenei afiafi, o lo o faapena ona tapuaia foi lenei auaunaga i la outou tatalo, o olega, o faatoga ma talotaloga uma. Faafetai e ui e le o komeni, ae o lo o maua mai lava le tatou polokalame. Faafetai tele i lau lagolago, faafetai tele i lau share, faafetai i lau komeni e te faasoa mai foi i le Afioga a le Atua e faamalosia ai pea le aufaigaluega, aemaise o le au galulue i lenei foi itu o le galuega. E momoli faapitoa atu se faatalofa i auauna a le Atua o lo o matou oloolo pitovaa i lenei foi misiona taumafai mo le Alii aua le talalelei o le tatou Atua, susuga i faafeagaiga, feoi o le talalelei. Malo le soifua manuia i lenei vaega o le afiafi. Momoli atu foi le faafetai tele i la outou auaunaga mai lava i le amataga o lenei tausaga seia oo mai lava i le faaiuga o lenei vaiaso. A o tatou agaaga atu foi i le faamanatuina o le toe soifua manumalo mai o le tatou Alii o Iesu Keriso, e momoli tele atu le loto faafetai ona o la outou tapenaga, o la outou sauniuniga, o la outou sailiga, aua le finagalo o le Atua mo le tino o Keriso. Faafetai tele, silafia e le Atua o lo outou galulue ai. O le tatalo, ia maua pea lo outou malosi, aemaise o le faamalologa a le Atua, aua le tautuaina o Lona finagalo. Momoli atu foi se faafetai faapitoa lava ona o matou faigapaaga ma nisi o kamupani o lo o latou lagolagoina foi le tautua ma le auaunaga a le tatou Global Kingdom TV Channel lenei vaega o le afiafi. E momoli atu ai le faafetai tele lava i tatou sponsors uma lava na e te silasila mai ai i luga o le tatou auaunaga i le tele o taimi, o pei ona i ai le tatou major sponsor o le UB Group Money Transfer, faapea foi tatou auaunaga i le Suburb Kitchen, Serve with Love Catering, Prince of Peace Church at Takanini, Manai Broadcasting Network, ia o le tatou Alia Tours, Provotech Automotive, aemaise foi o le tatou Moa, susuga le faafeagaiga ia Vai ma le auaunaga a le Ministry of Reconciliation for Everyone. Faafetai tele faapea foi le Kula po o le tautua ma le auaunaga a le tatou Kula Shipping Line, ia aua faamomoli mo Samoa. Malo faafetai le alolofa i le Alii ma lana galuega, ua fai lava outou faamanuiaga aua le lo outou pito laau o le lagolagoina o le tatou misiona. Ia lea lava tatou te galulue faatasi o le tatou vaa e fautele aua le talaina o le finagalo o le Alii. Malo faafetai. O la matou tatalo faatasi ma le au faigaluega, ia faamanuia pea le Atua i a outou taumafaiga uma lava e ala i pisinisi ma so o se vaega, ia i ai le agalelei o le Atua. O lea ua ua e silasila mai i luga o le tatou screen nei vaega o le afiafi, o lo o i ai le tatou manai o le manava o galuega. Ou te iloa o se tusi ua ua lausilafia e le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu aemaise foi le aiga pele i le talalelei, ia po o upu na saunoa ai ia tagata o Iosua i ana upu faamafanafana, i ana upu apoapoai, ae le i faamavae atu o ia i le nuu o Isaraelu, lea na ia faapea mai ai, A o au nei ma lou aiga, matou te auauna lava iā Ieova. Lea ua tatou i ai i le vaitau ma le vaitaimi e faapena ai ona galo i le isi tagata auauna i le Alii le la feagaiga ma le Atua. Ua tatou vaavaai o le mataupu lenei na osia ai e Iosua le feagaiga a lona nuu ma le Atua, aua o le nuu sa auauna i Atua ese, o le, o le nuu sa auauna i Atua o, la, o latou tamā na mua. Ia o le faaauauina lenei o le tatou manai o le manava o galuega Samoa, alo maia, a o au nei ma lou aiga, matou te auauna iā Ieova. Silasila lea i le afioga a le Atua, aua ne i e alu ese ma le tusi a Iosua o lo o tatou i ai, o le faasaoga lena i ai i ina, masalo o lea e taumafai atu si ou atalii, a o le mataupu e 24 o le faasaoga lena, o le mataupu e 24, ia o i ina lea o le a agai atu ai le tatou manai o le manava o galuega i lenei vaega o le afiafi. Ia lea ua e pale mai i le tatou auaunaga i lenei vaega o le afiafi, malo le soifua manuia. Lea la na aumai ai upu faamafanafana a le tamaloa, ina ua ia faapotopotoina ituaiga uma o Isaraelu i Sekema, ma feauina e Iosua o toeaiina uma o Isaraelu, ma o latou alii sili, ma o latou faamasino, e oo lava i faipule, ua faapotopotoina e le tagata o Iosua, ona omai ai lea i luma o le Atua, ma ia fai atu ai ana upu faamafanafana, o ana upu apoapoai, aua o le vaega lea ua aumai i le mataupu lea mo i tatou, ua manatua e Iosua galuega tetele a le Atua mo Isaraelu. Manatua e le i valaauina e Iosua Isaraelu, o le Atua na valaauina lona nuu, o le Atua na valaauina Isaraelu. Mai lea o tala a le Tusi Paia, ua manatua e Iosua galuega tetele a le Atua na faia mo lona nuu. Ona ae lea o se tofa, a o se faatofalaiga i le toeaina ua ia faapotopotoina ai ituaiga uma lava o Isaraelu i le aai o Sekema, ma ia avatu se aveai. Ua ia feauina atu ai toeaiina uma o Isaraelu, o alii sili, o faamasino, o faipule, ona latou tutū atu ai lea o i latou uma i luma o le Atua. Fai mai lea o Iesu, o Iosua i le nuu, o lo o faapea ona fetalai mai o le Atua o Isaraelu. A o le mataupu lea, a e silasila i le 23, e tutusa lelei ia event ia na tutupu ai i. Mai laia o le tala a le Tusi Paia, ua toe tautala atu Iosua i le nuu e ala i ona taitai. Lea ua apoapoai o ana upu faamafanafana, lea ua ia faapotopotoina ituaiga uma o Isaraelu i le aai lea o Sekema, ma ia feauina atu o toeaiina uma, o alii sili, o faipule, o faamasino, ona latou tutū ai lea o i latou uma i luma o le Atua. Fai mai lea o Iosua i le nuu, O lo o faapea ona fetalai mai o Ieova le Atua o Isaraelu. O le fetalaiga la lea po o le afioga lea mai le Atua mo le nuu o le Atua. Mai lea o Iosua, Isaraelu, outou faamasino, outou faipule, outou alii sili, O lo o faapea ona fetalai mai o Ieova le Atua o Isaraelu, Sa nonofo ana mua outou tamā i le la ituvai o le vaitafe, o Tara le tamā o Aperamo, ma le tamā o Nakori, na latou auauna foi i atua ese. Viia le Alii. Mai laia o le tala a le Tusi Paia, ona aumai ai lea o lo outou tamā o Aperamo, a i le la itu o le vaitafe, ma ou taitaiina o ia i le nuu o Kanana, ma ou faatoateleina lana fanau, ma ou foai atu ia te ia o Isaako. Viia le Alii. O lea ua aumai le afioga a le Atua ia a Ieova ia Iosua e tau atu i le nuu. O lea ua toe faailoa mai ai e Ieova le Atua ia Iosua e tau atu i le nuu, o lona faamaoni i ana folafolaga i lona nuu. Viia le Alii, viia le Atua. Mai laia o, o Iosua, o lo o faapea ona fetalai mai o Ieova, na ou foai foi iā Isaako, o Iakopo, ma Esau, na ou foai iā Esau o le mauga o Seira e fai mona. A o Iakopo ma ana fanau, na latou o ifo i ʻAikupito. Viia le Alii, viia le Atua. Ae tatou te le i tala faasolo lenei afiafi i le tatou manaia o le manava o galuega. E pei ona tufa atu ma oe lenei afiafi, o se vaitau e toe faamautu ai a tatou feagaiga ma le Atua. O se vaitau e toe faamautuina ai a tatou tautinoga i le Atua. Leaga lea ua tatou oo i le vaitau o fiafiaga, o le vaitau e galo ai le tagata lana tautinoga na fai i le Atua. Lea la ua manatua e Iosua galuega tetele a le Atua na faia mo lona nuu. Ona toe tautala atu lea o Iosua i le nuu e ala i ona taitai. Lea ua ia faapotopotoina o toeaiina uma o Isaraelu, o alii sili, o faamasino, o faipule, ma taitai uma o le nuu o Isaraelu, ma ia faamanatu atu ai le nuu Isaraelu, o lo o faapea ona fetalai mai o Ieova le Atua o Isaraelu, o outou foi sa nonofo anamua ma auauna atu i Atua ese. Viia le Alii. A tatou vaavaai foi i le i le aai o lo o faapotopotoina ai e Iosua o le nuu o Isaraelu. Mai ona faapotopotoina lea e Iosua i tuuma o Isaraelu i Sekema. Afai lea e te manatua i le afiafi lenei Sekema, lea na tolauapi ai Aperamo ina ua agai atu i le nuu folafolaina, ma ia fai ai le fatafaitaulaga iā Ieova. Sau tagata o Iosua, tala iā Aperamo e te maua i Kenese lona mataupu e 12, fuaiupu e 6 agai i le 7. 33 mataupu o Kenese, o i ua sau ai le tagata o Iakopo, ina ua agai mai le tagata o Iakopo, na ia tolauapi foi le aai lenei o Sekema, ma ia faaigoa ai le aai lea o Sekema, El Roi. O lona uiga, o le Atua, o le Atua o Isaraelu. Ae sue mataupu e 34 o le tusi lava lea a Kenese, ona omai ai lea o atalii o Iakopo, tama lea o Simeona ma Levi, ua fasiotia tama tane uma o Sekema. Viia le Alii, viia le Atua. A tatou vaavaai la i le, i le tala lenei, ou te iloa ua lausilafia e le tatou aiga, le aiga i le talalelei, le faamaoni o le Atua i lona nuu, e na te le i tuulafoai ana folafolaga o ana polomisi i le nuu o le Atua. Lea ua ia faamanatu iā Iosua, Iosua, tau atu i lou nuu o Isaraelu, o lo o faapea ona fetalai mai o Ieova, sa nonofo anamua outou tamā i le la itu o le vaitafe, na e te silasila i ai, o Tara le tamā o Aperaamu ma le tamā o Nakori, na latou auauna foi i atua ese. Vaai la tatou ne i te i ua toe sese le tatou auaunaga ua la faaae foe, le a faatili foe o lenei tausaga 2024, leaga lea ua faamanatu e le Atua i le tagata o Iosua galuega tetele a le Atua na faia mo lona nuu. Lea ua ia toe tautala atu ai i toeaiina uma o Isaraelu, o alii sili, o faipule, ma faamasino, aua ne i galo ia te outou le faamaoni o le Atua. Viia le Alii. A tatou vaavaai foi i le tala Tusi Paia o lo o faailoa mai ai le, le foaina mai o Isaako, o Iakopo ma Esau, mai le o le tala a le Atua iā Iosua, faamanatu atu i lou nuu, na ou foai iā Esau o le mauga o Seira e fai mona, a o Iakopo ma ana fanau, na latou o ifo i ʻAikupito. Lea la ua toe faamanatu e le Atua iā Iosua lona faamaoni, lona aao malosi, i lona aao fai vavega, na ia auina atu ai Mose ma Arona ma ia taia ʻAikupito i mea na ia faia ia te i latou, ae mulimuli ane, na ia aumaia i latou nei ʻAikupito i le lima malosi o le Atua. Viia le Alii. Tatou silasila foi i le tala lava lea iā Iosua, e le gata o le faamaoni o le Atua i le aumaiga o lona nuu mai ʻAikupito, a o le faamaoni o le Atua i le tausiga o lona nuu i le vao. Viia le Alii. Lea e fai mai ai le Atua Ieova o Isaraelu iā Iosua, fai atu i le nuu, o lo faapea ona fetalai mai o Ieova, na ou aumaia outou tamā i ʻAikupito, na outou o mai i le sami, na tuliloa mai foi ʻAikupito i o outou tamā, i Kariota ma au na tietie i solofanua, i le sami ʻulaʻula. Viia le Alii. Na lagona la e le Atua le oi o le nuu. Lea ua toe faamanatu e le Atua, Ieova o Isaraelu iā Iosua, e tau atu i le nuu, o le aso lea na latou alalaga mai ai ia te au, ona tuu ai lea o ia le pogisa e vaai i latou ma Aikupito, na ia faaoo le sami o latou luga, ua lofia ai i latou. Na iloa e outou mata o mea na ou faia i Aikupito, ona outou nonofo lea i le vao i aso e tele. Viia le Alii. O le faamaoni lena o le Atua. Ae tomanatu Samoa i le amataga mai o lenei tausaga seia oo mai lenei afiafi. Lea ua toe o se aga, lea ua tatou i luga o le gaga. O le tatou toai taunuu atu lea i le faaiuga ma tapunia lenei tausaga 2024, o le faamaoni lena o le Atua. Ou te le malamalama i le vanu na faasavali ai e le Atua oe ma lou aiga. E te le malamalama i le vanu na faaui ai e le Atua a'u ma lou aiga. A o le faamaoni lena o le Atua, lea na ia aumaia ai lona nuu ina ua tuliloa mai i Aikupito, i Kariota ma au na tietie i solofanua, ma ui atu i le sami ulaula. Mai lea o le Atua, na ou faalogo i le oi o lou nuu. Iosua, faamanatu i lou nuu, ma ia e toe tautala atu i lou nuu e ala i ona taitai, faamasino, alii sili o faipule ma toeaiina uma o le nuu, na latou alalaga mai ia te au. Viia le Alii. Mai lea o le tala a le Tusi Paia, ua ia ona tuu ai lea Ieova o le pogisa e vaai i latou ma Aikupito. Ina ua faaoo e le Atua lea le sami o latou luga, ua lofia ai latou. A o le mea matautia, e le i aafia ai le nuu folafolaina, le nuu filifilia o le Atua. Lea e fai mai le Afioga a le Atua na ia faamanatu i ai Iosua, na iloa e outou tamā i o latou mata o mea na ou faia i Aikupito, ona outou nonofo ai lea i le vao i aso e tele. Amene. Viia le Atua. E le gata o lea ua aumai e le Atua le faamanatu. Lea ua manatua e Iosua o galuega tetele a le Atua. Aua ne i galo ia te i tatou mea lelei, mea tetele na faia e le Atua ia te oe, a o tatou savalia mai maila e fia o lenei tausaga 2024. I ai le talitonuga, sa tofu lava le tagata ma luitau, sa tofu lava le tagata ma tofotofoga o le tatou auaunaga i le Alii. Ae viia le Atua, lea ua ia faaau mai lo tatou ola i lenei tausaga 2024. Ae silasila la i le tusi lava lea i Iosua tatou te i ai. Le gata lea ua faamanatu e le Atua lona faamaoni ina ua aumaia lona nuu mai Aikupito, ina ua ia tausi lona nuu i le vao i aso e tele. Mai lea o le tala a Tusi Paia, lea ua faailoa atu foi e le Atua i lona nuu lona faamaoni i le laueleele o Kanana. Viia le Atua. Amene. Mai lea o tala a Tusi Paia, mai lea ia o Ieova, Iosua, fai atu i lou nuu, na ou faaooina mai foi outou i le nuu o Sa Amori, sa nonofo i le la itu o Ioritana, ona latou tau lea ma outou, na ou tuuina atu foi i latou i o outou lima. Viia le Alii. E faapena uma lava i tatou lenei afiafi. E i ai le talitonuga sa tau lo tatou taua, na i ai o tatou fili, a o le Atua na ia tuuina mai i o tatou lima. Pei ona ia faamanatu iā Iosua e tau atu iā Isaraelu, Na ou faaooina mai foi outou i le nuu o Sa Amori, sa nonofo i le la itu o Ioritana, ona latou tau lea ma outou, ona ou tuuina atu ai lea o i latou i o latou lima, ina ia fai mo outou le laueleele. Tala lea a le Atua na fai ia Iosua. Amene. Le laueleele na ou faaumatia lava i latou i o latou luma. Viia le Alii. Mai lea o le faamanatu a le Atua na fai i le tagata o Iosua. Ina ua tula'i o le tagata o Palako le atalii o Seporu, o le tupu o Moapi, na tau ai ʻo ia ma ʻIsaraeli, na ia ʻaʻami atu iā Palaamo le atalii o Peoro, e fetuʻu iā te ʻoutou. E se le matagofie o faamanatu, lea e faailoa mai ai le faamaoni o le Atua i lona nuu, i ona tagata. Viia le Alii. Mai lau tala a le Tusi Paia. Mai le tala a Ieova iā Iosua, Iosua, fai atu i lou nuu, a ua ou le mafai ona ou faalogo iā Palaamo, o le mea lea na ia faamanuia ai lava ia te outou, ona ou laveaina lea o outou ai lou lima. Viia le Atua. Mai le o Ieova le Atua iā Iosua, fai atu i lou nuu, na outou sopoia mai foi o Ioritana, ma oo mai Ieriko, ona tau ai lea ma outou tagata o Ieriko, o sa Amori, ma sa Perise, ma sa Kanana, sa Eti, sa Kirekase, o sa Ivi, ma sa Iepuse, tagata uma lava ia, na ou tuuina foi latou i o outou lima. Amene. Viia le Atua, o le faamaoni lena o le Atua. E i ai tagata na inoino ia te oe, e i ai tagata na faifai ia te oe, e i ai tagata na faasagatau mai ia te oe. Mai le Atua iā Iosua, Iosua, tau atu i lou nuu, a ua ou le faafofogaina, a ua ou le mafai ona ou faalogo iā Palaamo. O le mea lea na ou faamanuia ai lava ia te outou. Viia le Alii. Amene. Na ou laveaina outou ai ona lima, na outou sopoia mai foi Ioritana, ma oo mai Ieriko, ona tau ai lea ma outou tagata o Heriko. Ai la i le tele o taua na tau mai e le nuu. Sa Amori, sa Perise, sa Kanana, sa Heti, Kirekase, Hivi, Iepuse. Fai mai la ia o tala Ieova iā Iosua, Iosua, faamanatu iā Isaraelu. Amene. Na ou tuuina foi latou i o outou lima. Na aumai e le Atua mai a tuu i lima o Isaraelu, o latou fili. Aleluia. Lea e te silasila i ai. O le, o le feagaiga o lo aumai ai i, lea la ua faamanatu, o le ata lea aumai ai ia le Atua ia Iosua e faailoa atu le nuu, mai na ou auina mai foi o lago mumu i outou luma, na tulia ai latou i outou luma, o tupu e toalua o sa Amori, ae le i tulia i lau pelu ma lau aufana. Oka se matautia sole. Amene. O le Atua lena lea e te auauna i ai Samoa. O le Atua lena na e te talitonu i ai. O le Atua na ia, na ia laveai ia te i tatou, na ia tulia o tatou fili. Aleluia. Na ia tauina le taua mo i tatou. Fai ai le faamanatu, le faamaoni o le Atua. Mai le Atua, Ieova o Isaraelu, Iosua, faamanatu i lou nuu. Na ou auina atu foi o lago mumu i outou luma. Na tulia ai i latou i o outou luma, o tupu e toalua o sa Amuri, ae le i tulia i lau pelu ma lau aufana. O lona uiga, sole, e le i tauina e Isaraelu se taua. Viia le Alii. Mai lea o le isi faamanatu na e aumai e le Atua iā Iosua i faamanatu le nuu, ina ua ia faamafanafana atu i lona nuu. Ua ou foaina atu ia te outou le nuu na le faatigaina ai outou, ma aai tou te le i faia, tou te nonofo ai, ua outou aai foi i tovine ma toolive tou te le i totoina. Viia le Alii. Glory, hallelujah. Wow. Te iloa ona sau le Atua i lona faamaoni ma lona silisili ese, ina te aumai atoa le faamanuiaga i ou lima, i o tatou lima. Pe a oo le taimi ea, e le suia ai le tatou auaunaga i le Alii. Tau lava o le Atua tatou te auauna ai, fai mai lava le tagata o Iosua, a o a'u ma lo'u aiga, matou te auauna iā Ieova. O le faamanatu lena, o le toe fagufagu lena Samoa le atunuu pele. O le Atua lena, le Atua faamaoni, na ia aumaia i tatou i maila e fia ma lenei mamao o tatou aulia mai lenei faaiuga o lenei tausaga. Filifili lelei. Toe osi se lua feagaiga ma le Atua. O le luitau mo i tatou, tau lava o le Atua tatou te auauna ai. Viia le Alii, viia le Atua. Lea na fai mai ai le Atua iā Iosua, E le i tauina e outou, e le i tulia e outou i lo outou pelu po o lo outou aofana. Viia le Alii, aua, a ua ou tuuina atu i latou i o outou lima. Viia le Atua. Amene. Ua ou foaina atu ia te outou le nuu na le faatigaina ai outou, ma aai tou te le i faia, tou te nonofo ai, a ua outou aai foi i tovine ma toolive tou te le i totoina. Viia le Atua. Amene. O le manaia o le faamanatu a le Atua iā Isaraelu i le tagata o Iosua, leaga e le i valaauina e Iosua le nuu o Isaraelu, na valaau e le Atua. Amene. Na latou vaai i galuega a le Atua ma tofo i ana faamanuiaga, o lea na talafeagai ai mo i latou ona auauna atu i le Atua, o le na faia le tele o mea mo i latou. Wow. Aleluia. Viia le Atua. Praise the Lord. Ae silasila la i le tatou tusi i lenei afiafi, pe a e faitauina le mataupu lea. O na e tolu lelei vai, vai na e aumai ai, a, o le vaitafe o Eufarate, o le sami ulaula, aemaise foi o le sopoia atu o Ioritana. A tatou vaavaai faaleagaga i le Afioga a le Atua, a, i le vaitafe o Eufarate, lea e fai mai le fuaiupu lena e muamua ma le lua pe a e faitau i ai. O lo o aumai ai sa i ai atua o le aganuu o Papelonia, o lona uiga o atua o measina. Viia le Alii. O le sami ulaula, sa i ai atua o Aikupito anamua. O lona uiga, o atua o le tausiga. O le vai o Ioritana, sa i ai atua o Sa Amori. Mai lea o le tala a le Tusi Paia, o lona uiga, o le Atua po o Atua o aganuu. Amene. Lea ua tatou i ai i le vaitau ma le vaitaimi e mafai ai ona mumulu le tatou feagaiga ma lo tatou Atua, ona o Atua o Eufarate, Atua o Measina. E i ai le taimi e lusi ai le tatou feagaiga ma le tatou tautinoga ma lo tatou Atua, ona o Atua o le sami ulaula, o Atua o Aikupito anamua, mai o Atua o le tausiga. Vaega mulimuli, e uma atu lava lenei tausaga e le i sopoia atu lava e le isi tagata o Ioritana. Aisea? Leaga o lo o auauna i Atua o Sa Amori, mai o le Atua o aganuu. Viia le Alii. Viia le Atua. E le leaga la le aganuu a tatou, a ia aua ne i fai mo tatou Atua, ae tau lava o le Atua. Le Atua na faaigoa ai e Iakopo le aai o Sekema, o le Atua o Elohei. O lona uiga, o le Atua, o le Atua o Isaraelu. O le Atua lena. E le o le tala a Iosua i le nuu, ia outou matatau iā Ieova, ma auauna ia te ia ma le loto sao ma le faamaoni. Viia le Atua, mai le upu a le tamaloa, ia outou tuueseina o Atua na auauna i ai outou tamā, i le la itu o le vaitafe, i le vaitafe lea o Eufarate, le sami ulaula, Atua o Aikupito, maise sopoia atu o Ioritana, o Atua o Samari. Ae vaai le manaia o le faamanatu o Iosua i le nuu. Isaraelu, ia outou matatau iā Ieova, Ieova Elohei, ma auauna atu iā te ia ma le loto sa'o ma le faamaoni. A ia outou tuueseina o Atua, na auauna i ai outou tamā i le la itu o le vaitafe, ma Aikupito, ma ia outou auauna iā Ieova. Amene. Me lea o tala a Iosua i le nuu, Isaraelu, pe afai foi e leaga ia te outou, ona auauna ia Ieova, inā filifili ia o outou i le aso nei, po o ai tou te auauna i ai, po o Atua na auauna i ai outou tamā, o e sa i le la itu o le vaitafe, po o Atua o Sa Amori, e o latou le nuu o outou nonofo ai, a o au nei, ma lou aiga, matou te auauna iā Ieova. Amene. Lea ua, ua tali atu Iosua i le nuu. Viia le Alii. Amene. Pule outou Isaraelu, lea ua ou faamanatu ia te outou, le afioga a le Atua o lo o faapea mai, Sa nonofo outou anamua ma auauna i Atua outou tamā anamua. Viia le Alii. A o le aso nei, inā filifili ia outou i le aso nei, po o ai tou te auauna i ai, po o Atua na auauna i ai outou tamā, po o Atua o Sa Amori, po o Atua o Aikupito, po o Atua o Ioritana, po o Atua o le sami ulaula. A o au nei, ma lou aiga, matou te auauna iā Ieova. Ia le Alii, i o tatou manai na le manava o galuega, te iloa ua le toe tau faailo ia te oe le tala. Ua e malamalama i le tala mai ona tali mai lea o le nuu i le tagata o Iosua. Ese le matagofie o tagata latou te taofi o latou tautinoga ma latou uumau i lo latou feagaiga ma le Atua. Fai mai lea o le nuu ia Iosua, Iosua, ia mamao lava ia te i matou ona matou tuua o Ieova, ina ia auauna i Atua ese, auā o Ieova lo tatou Atua, o ia lava na aveina aʻe i tatou ma o tatou tamā, ai le nuu o Aikupito, o le mea sa nofo pologa ai. O ia foi, ae vaai i le matagofie, o lea ua respond mai le nuu ma toe faamanatu mai ia Iosua, leai, leai, leai faamolemole. Ia mamao lava ia te i matou ona matou tuua o Ieova. Samoa, o lea ua tatou sauni atu i faamanatuina o le toe soifua manumalo mai o le tatou Alii Faaola. Aua ne i mamao ia te i tatou Ieova, tatou auauna iā Ieova ma le loto atoa. Mai lea o le nuu, Iosua, leai, ia mamao lava ia te i matou le matou tuua Ieova, ina ia matou auauna i Atua ese, auā Ieova, o ia o le tatou Atua. Amene. O ia lava na aveina ae i tatou ma o tatou tamā, ai le nuu o Aikupito, o le mea sa nofo pologa ai, o ia foi na faia i o tatou luma o faailoga tetele, ma na leoleo mai ia te i tatou i le ala na tatou o mai ai, ma nuu uma na tatou ui mai ai. Wow. Faalogo Samoa le atunuu pele i le respond a le nuu. E le i galo i le nuu le Atua o Isaraelu. Ia le alii. Mai lea o le nuu ia Iosua, Iosua, le mea lenei, na tulia foi e Ieova i o tatou luma i luma o tatou mata, i luma o nuu uma, o Sa Amori, viia le Atua, o i matou foi matou te auauna iā Ieova, auā o ia lava lo tatou Atua. Amene. Viia le Alii. Manaia ia o le, o le faamanatu. Aia, leaga o le Atua lea lea tatou te auauna ai. Viia le Alii. Leaga fai mai ai le tala i Iosua lenei, o aai tou te le i tigaina. Amene. Viia le Atua. O tovine tou te le i totoina, a ua outou aai ai foi. Amene. A ua foaina mai e le Atua le nuu na le faatigaina ai outou. Praise the Lord. O le tatou manai lena o le manava o galuega. Faaiu atu ai le tatou auaunaga i lenei vaega o le afiafi. Ua maea ai foi ma le tatou taimi. Ia faamanuia le Atua i lou mafuta mai, aemaise foi le aga atu i le faaiuga o lenei vaiaso. Agalelei le Atua. Masalo le 7 agai le afa o le 7, ia lea ua tapena mai ai le auauna a le Atua, ia aua le tatou polokalame i afiafi o Aso Faraile taitasi. A o au ma lou aiga, matou te auauna iā Ieova. Faamanuia le Atua si o matou atunuu pele o Samoa. Tatala le Atua o le faitotoa o matou loto ae faaulufale Oe le Keriso manumalo. E ia aua le Atua ne i lusi lo matou taimi. Aua le Alii ne i o matou le maua au faamanuiaga le Alii ua uma ona e tapenaina mo i matou. Faafetai tele lenei afiafi, faamanuia i au auauna, faamanuia i le tino Keriso. Faamanuia le Atua i le auaunaga i lenei afiafi. Aemaise le Alii e o au auauna galulue i so o se fatafaitaulaga. E ai le Atua au faamanuiaga i luga o Samoa, o lou aiga ma le tino Keriso. Tumau atu ia te oe le viiga, faamagalo i matou Tama i o matou sese ma o matou faaletonu. I lou suafa Iesu matou valaau atu ai nei. Amene. Ia, Samoa le atunuu pele, faafetai tele i lou mafuta ma lenei vaega o le afiafi. Mai ia te au nei o la outou auauna, Pastor Mike, ia, faapea foi auauna a le Atua, o lo o matou galulue atu foi i lenei itu o le galuega. Faamanuia tele le Atua i le feagai ai ma galuega faaiu o lenei vaiaso. Tatou toe feiloai foi i le alofa ma le agalelei o le Atua i le la vaiaso i lona alofa ma lona agalelei. Ia, o tatou polokalame le toe, le susuga i le faafeagaiga ia Warren, aemaise foi le tatou polokalame o le Soatau mo Keriso i le afiafi o le Aso Sa. Ia, ma tatou agai atu ai lava i le faamanatuina o le Kerisimasi o lenei tausaga. Faamanuia le Atua i le agai atu foi i maota ma laoa o lenei vaega o le afiafi. Ia lea ua e maimoa mai lou, i lou maota ma lou laoa. Ia faamanuia le Atua i faiga malologa o lenei po, ona o Iesu. Amene.